اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Dengan paksu. Nyoe kira-kira gimana ya? Nyoe terkadang bahan yang dipakai mantong bahan dari zat yang harum. Tadawi, ya kheun tadawi adalah tuntut puléh dengan ubat. Adapun menghindari, ihtima', mencegah, ihtima' pantang, nyoe bukon tadawi, bukon meuubat. Nyang peureulée tapeugah, meunyoe jikheun lé ahli khibrah, nyoe meuhana pajoh nyoe, droeneuh sakét neusingoh. Ahli khibrah. Sedangkan bak geutanyoe hana sakét. Nyoe adalah meunyoe bila ureuëng nyan beutôi-beutôi ahli khibrah dan adil, dan diiktimad di ateueh peunyakét nyang kana bak tuboh nyoe, tapi gohlom tarasa. Ka lheueh tapeukheun, talheueh bak labor, ban taba darah geutanyoe ka positif peunyakét, tapi gohlom tarasa geutanyoe. Nah, óh lheueh nyan, meunyoe hana tapajoh nyan, geutanyoe maté deungon peunyakét nyan. Nyan mungken jeuet tamumat. Jeuet tamumat. Sabab kana pat iktimad. Adapun peunyakét nyang mungken teujadi nyang gohlom na ju, lagée tavaksin meningitis. Meningitis nyan mantong lam awang-awang, dalam khayalan. Gohlom meurumpok na vaksin meningitis. Nyan meunyoe gampông meusti jih ka troh. Ka troh bak inan polio. Ui, meusti cunda kana polio, kana troh sidroe ureuëng. Nyan dalam radius 100 meter, meusti meuleunjak. Nyan vaksin. Walau deungon bui. Sabab nyan ka takot dan kana pat pegangan. Tapi meunyoe hana troh, tatupat inoe. Iya vaksin, kiban cara tavaksin. Keupeue tavaksin nyan? Supaya bék keunong peunyakét nyang mungken keunong. Pat peunyakét nyan? Hana tatupat. Jadi, tetap payah tavaksin. Sakét ulée payah tavaksin, sakét ék apa ya? Ha, sakét ulée, sakét kanker. Dumpeue tavaksin, tak jelas. Nyan meunyoe kheun lôn, atra nyang gohlom na lam awang-awang nyan, kon geukheun darurah, kon geukheun darurah. Nyang geukheun darurat atra nyang ka teujadi. Contoh, keubakaran. Pemadam kebakaran disediakan oleh pemerintah untuk hal darurah, kan? Jadi, geudong tutong rumoh saboh. Ka tutong rumoh saboh. Óh nyan di sampéng nyan, pasti tutong meunurot adat, huköm adi lé, tutong. Maka, dipakai fasilitas negara, jijak siram rumoh di sampéng nyan adalah nyoe hal darurah. Hana salah bak pakai. Memang beutôi keunan geupusatkan. Cuma, jinoe rumoh leupie meuria. Ôn bak lipah, bak binéh laôt, kreueng mata uroe. Kreueng mata uroe. Cukôp mungken keubakaran teujadi. Jadi, ijak moto pemadam keubakaran beungoh, ijak siram rumoh nyan mandum ilée, hana tutong saboh pih rumoh. Nyoe adalah bukan penanganan darurat dan keunong awaknyan. Hai nyoe kan akan terjadi kebakaran lagée nyoe, rumoh ni kan mungkin that-that nyan kebakaran. Nanti tutong rumoh, gohlom na tutong rumoh. Nyang keujeuet beutôi yakin. Jadi moto kebakaran watée ka tutong ilée ya siram beutôi. Meunan cit, berarti tavaksin nyoe watée ka maté ureuëng nak beutôi. Sabab meunyoe gohlom na mupat, ka lheueh keunong ureuëng beutôi, ka lheueh keunong ureuëng lé. Sabab lagée moto kebakaran, ka lheueh tutong rumoh, barô ijak siram. Han jeuet jak siram asai ka musém khueng bak rumoh. Leupie meuria ôn dong nyan jak siram laju, asai ka beungoh jak siram laju nyan. Nyan han jeuet, meulanggar deungon peuraturan pemerintah. Jadi, nyan perbandingan, nyan perbandingan. Jadi, óh lheueh nyan teuleupeh treuk kan ceukat, kan tanyong, kan tapeugah laju-laju. Perbandingan saboh treuk. Masalah imunisasi nyoe, kasat mata geutanyoe kalon dari haba-haba adalah sang lagée hoak. Nakheun bohong, nyan lagée nyan. Pakon lôn peugah lagèe nyan? Nyan. Dalam ilmu kedoktoran, ilmu kedoktoran. Na ureueng jikot bak lôn, ureueng jikot. Vaksin polio, meunyoe saboh gampông. Dua droe, lhèe droe hana mantong nyang vaksin. Nyoe hana memberi bekas, mantong bahaya. Mantong kemungkinan terjadi peue kheun nyoe, peue kheun nyoe. Merata peue kheun nyan. Pandemik tu. Endemik. Endemik. Ha, endemik. Ha, polio, mantong saboh gampông. Watèe kenyataan, kon lhèe droe nyang hana. Lhèe droe nyang na. Tapi hana lam kejadian ataupun. Hana patéh. Geupeudeuh lé Allah Taala. Bak geupeudeuh lé Allah Taala. Di Jawa Karuta viral dan tawatur 13 thon jipalsukan nyan vaksin. Jiboh vaksin, ie nyan peue? Impus. Impus ada ipasoe antibiotik bacut, antibiotik jahé, nyan keuh vaksin. Meunyoe nyoe ipeugah bahaya vaksin nyan, 13 thon hana ivaksin ureueng Jakarta, hana kok. Nyan ka geupeudeuh lé Allah. Teuma di nan ka geupeudeuh lé tanyoe mantong bangai, cit tapeudeh laju. Jadi, jin pike lagèe droeneuh. Beutôi ka? 13 thon hana ivaksin ureueng di Jakarta, kok kan. Ubé saboh provinsi tu kan. Sabab vaksin jih, i impus. Ka idrop awaknyan, ka idrop. Nyan ka geupeudeuh lé Allah bak tanyoe, peue nyang peugah nyan kon. Meunyoe 13 thon hana ivaksin, sedangkan vaksin nyan berpeue kheun, menahan untuk menular ataupun na efek, na puléh. Nyoe puléh gob, na terbukti. Nyoe ka terbukti hana vaksin, hana kejadian. Berarti peue nyang ipeugah nyan bila hana tavaksin di tanyoe nyoe, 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 nyan ka geupeudeuh sulet lé Allah, ka geupeudeuh bohong. Nyan ka lheueh neukilia tu lé meningitis dah. Nyoe meningitis dah. Nyoe pih bukti nyata meningitis. Meningitis, ka ureueng jak Arab ka wajéb vaksin meningitis tu. Meunyoe ureueng jak umrah nangku, nyoe rahsia beutôi lôn peugah. Meunyoe ngon travel Medan, watèe tatanyong pajan neusuntik khém tu. Ipeukhém dulu. Nyoe kali lôn jak sabab tu. Kapan kita suntik, Pak? Mau suntik, Bapak? Kenapa? Bisa. Oh, enggak apa, kita sudah punya kartu kuning, itu kita buang aja, Pak. Hana isuntik udah nyoe. Kartu, kartu. Kartu udah itu. Cok péng dari 2000. Tinggal di bawah dia lagi. Kartu ju. Ureueng Islam hana isuntik. Nyan meunyoe Medan bagi tanyoe, hai keujeuet mungkin dalam travel tanyoe. Dalam mantong mumat keudeh bak Jawa kadang, hai keujeuet that mungkin. Meunyoe travel malam, hana that. Hai tem. Bahkan, ureueng lôn jak haji, bak travel Medan jak bloe nyan, jak bloe kartu kuneng jak haji, yôh mantong uroe nyan, watèe han jih jak Abu Bala. Ya. Nyang Gunidar. Keudeh Medan jak bloe. Kartu kuneng keudeh. Jadi, nyan di nan ureueng Indonesia tu, ha, jak Arab Taiwan tu nang tu. Sidroe dua droe keudong, nyan pokok siap vaksin keudong. Dalam tu berita. Hai soe nyang bintang nyang bak TV nyang keunong meningitis tadi, soe nan, nyang viral. Soe, ha? Akibat soe TV. Soe nan? Ya? Oh, Olga. Peue bih hana imunisasi, tak jak haji, hana, hana. Nyang keunong meningitis. Karena nyang keunong nyan, nyang na kadang. Ha? Ha, jangan dapat teh. Kartu, kartu kuneng itu. Nyang keu lôn peugah nyan, hi peungeut tu. Walaupun nyang ubé buet kai peungeut dah banyak, hom hi peungeut. Jadi, sakira ipeugah mantong ka kupeugah dari leumo, hana sapeue ilong nonton. Tapi nonton. Mi peugah mantong, bèk peugah nyoe bui harôh neuteun nyan nangka. Mi peugah bui lah, meunyoe yue theun bak tanyoe, nyan ilong nyoe nasihat nonton dah. Nyan mantong peugah bui. Kecuali ka sakét lom. Nyoe meunyoe hana neujarôm bui nyoe, han puléh ni, nyan perlu. Jarôm. Lagèe ureueng bunoe peugah, naudzubillah min dzalik. Ureueng stroke peugah ke, ubat jih. Nyan na ureueng tanyong bak lôn kiban, nyoe sigoe stroke kheun ahli kiblah, nyoe kai kheun ahli kiblah hana laén. Ha, meunyoe neutem tah, tah ngon ubat Cina deh, hanjeuet man pike ata Cina.